Hodie iterum vololoquide magistro Alexandro ago contra vivarium novum. Well, in vivarium novum. Sed hodie vololoquide hac re de hac calidissima et motissima sententia et quaestione cum gemma quia illa est femina. Et in vivario interfuit. Ergo volo intellegere quid nam putet illa ipsissima de hac re. Ergo gemma, tu legisti? Hoc. Legimus attente. Gemma terze legi. Quid putas, Gemma? De De tota accusatione. Holarenismo, exempli gratia. Quid putas de holarenismo? Aboreo ab holarenismo sane, sed non ab ides tolarenismo. Ergo, tantum unam rem volo dicere, questo gemma est valde cauta de verbis, quia efficere ut fiat latio in crimen nihil est. Id est tantular est. Ut homines dicant, te defero, ad legem. Te defero a tribunal. Ut veridicam id est legi ubi de sententis ilius Giorgio Puntius, dicamus Puntius, mihi placet dicere latine. Georgius Puntius, quid agit Puntius punctat? Ergo, id est de libro eius et non noveram de feminis. Liber vocatur pervertimenta sexualia. Ni fallor. Hic indicat eius doctrinam etiam excludere negare ingenium magnum esse feminarum id est minus esse ego non tantum acemi hoc. Sed non habeo procerto eum dicere hoc. Ex mea sententia Puntius ego prorsus ignoro quid nam scripserit quia non legi fortasse ali quando legam, sed est italica, ergo non lo legere, volo legere tantum latina. Ille dicit non posse fieri communicatio, non posse fieri commercium de doctrinis si femina adest, qui amares incipiunt non intendere iam. Aliquidut hoc puto, et ea de causa vivarium non accipit feminas, quia ergo, videtur memor huius rei. Haec sententiam monitur multis in locis, multos apud homines, quia bene in ecclesia catholica erat et manet segregatio quaedam, exempli, et hanc ab causam quia dicunt feminas posse distrahere animum. Ergo est argumentum. Apud Hebraeos. Et non, id est, habet fundamenta. Haec causa habet fundamenta sua, nonne? Aha, sane. Habet rationem, alicuius generis, valde antiquam habet rationem, sed quod ego, vel indicere, quod affirmare, curo, est ergo quid est vivarium? Vivarium videtur extrinsecus esse ecclesiam? Videtur ne esse ecclesia, non. Et non negant esse tamquam monasterium literarium. Alexia puto me audisse apud eos hanc descriptionem. Id est, dicunt se esse nonnos id est monacos in monasterio quodam, ergo ita fit templum latinitatis.
ita di quod audio ego est monasticum id est monasticam inclusionem vel quietem favere litteris, ergo monasticam rem colunt aliquo modo, non dicunt se monachos. Non no. Sunt monachi, no. Ita, sus, sed ego tantum hyperbolen, sed, dixi. Sed, quietem. Sed, feminae, destrahe reposunt, ex et, aius sente, ex sententia punti, et assentior... Georgii punti, ex aius sententia, immo femina potest destrahere contemplationem possumus... literarum et etiam rerum naturalium, quia ille erat fautor rerum naturalium. Possumus ne dicere si feminae adessent illici in vivario sane eas mutare naturam scolae. Et bene, id est, omnes dicunt, bene favet feminis hoc fortas est, sed mutat quid de natura scolae, ad detrimentum an non. Et hoc est disputatio etiam. Disputatio ex mea sententia etiam fit, quia si est scola nullius momenti, exempli gratia, in remotissima texia. Ponamus hoc. Et non accipit feminas, nemo curat. Quia scola, exempli gratia, si privata est, non accipit pecuniam ex aerario publico. Sed si scola est maximi momenti, et abetur maximi momenti. Et exempli gratia se, vult se vocare academia gentium omnium, et est apex, et abetur apex, etiam apud multos latinistas, ergo non potest bene congruere eos non accipere feminas, quia est adamantina scola, totius mundi, quia sine dubio habent doctrinam maximam, sed ergo non das modum accendi femina scola, feminis. Existimo vivarium multum, quia iwi, in aestate iwi, curabam accipere ab eis qui semper comercium colunt latinum, accipere recta via ab eis maiorem copiam. Ergo multum existimo, et sentiebam mihi impedimentum ut femina, dum agredior literas sentiebam impedimentum, quia bene, quia in apice est prohibitio feminis, et non in hoc non culpabam eos, quia fortasse habent rationem et audivi ab aluisio ipso ille indicavit se voluisse aliquo modo scolam propinquam pro feminis, et sane non duxit ille ides, volebat ponere dormitorium pro feminis, sed quod dixit est non dixit se non habere satis pecunia et satis et fortas spatii. Est difficile in manire magistras feminas, quia ille indicabat nisi fallor se voluisse, non tam miscere scolas, sed imo habere ductrices illic. Tu potes esse ductrix, sed scolae latinae. tamen non sed expecto hoc fore ille tantum. Ergo, dicamus Aloisio, Gemma optime loquitur latine, Gemma est latinistria, est bona, quae so fac eam ductricem novae scolae. Etiam ut possimus vivere in Italia, quia nobis satis placet, ego sum Italus, tu es Americana, ego.
Non displicheret allares in non se infere quod, in Italia. Ergo, nut facio fine. Quod ego volo dicere est, mihi etiam sunt homines lepidi, vivarienses, commodo vocantur, sunt homines lepidi, quod contemno ego est doctrinam, ubi sit, ubi sit, quia non habeo procerto, cur non habeo procerto, quia ut dixi in Pristina Pellicula, Aloysius nunquam respondit epistulae Alexandri agi, quem saluto. Saluto Alexandrum agum. Et saluto Aloysium, et dico Aloysi, si me spectas et dubito, quaeso responde epistulae Alexandri agi, quia nos omnes sumus in magna tribulatione, quia volus cire anuere sit holo arenismus in scola. Quia si est, male se habet, sed ni est, ergo, dicem, dicendum est, se tu, Alex, tu age, male fecisti, male scripsisti, sed quod timeo est menon dicturum.